cek. Kalau tambahin itunya volumenya masalah dia tidak berdulu gak mau. Asal. Tapi coba satu lagi. Ayo, ayo orang lagi. Saya biasa-biasa dibikin hal lagi.
Cek. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dong Epipanias doho topik Jahoba do partano batuan jala haporusata. Marende maita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mopa langit dohot tanoon. Amen. Debata do haporusata dohot hagogoota, pangurupi si tutu do hagogotan, akana mangonai tu hita. Dibahini dang mabiar hita, nang pebali tanoon, jala lalo-lalo akadolo, laho marongrong tu tonga-tonga ni laut. Haleluya.
maita. Ale Tuhan debata amanamina di maduang kijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, naung dohod dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutanda hami ho, jala asa hutangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami tondi perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Di dia do lapatan ni ondo. Ikon umbia rohatta jala humolong jala upas mida debata asa mida nasa na adong. Atong rap mangido gogo mahita sian tuan debata, ale Tuhan debata, sai parugogoi mahami mangulohun nahombar tu patikmi. Amen. Marende maita. Oh
Patopoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami, aman nami na di bandua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na danggolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami, say sahapi matu bagasan rohan nami hasesaan ni dosa nami, leon matu hami tondi nabadiai, asa unang ganggu rohan nami di asi ni roham. Alai asa hot rohan nami marhapor seaon lau manggotopon na dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan dosatta. Songonon do hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akana loja jalana sorat, hupasaonang pe hamu, buat hamu maaugaku tu hamu, guruhon hamu masya nau, aina lambo doau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay lambo do augaku jalan neang do dohot na hapu porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende maita. Epistel di hari Minggon dienet sian Heber 2 ayat 14 1 ayat 10 walu tajahama marsikat sorin. Asa songon dak dana partohap dimbudar dohot disibuk gabe suman do dohot ibana partohap disi asa marhite-hite hamatayani dipasohot ibana si bolisi na marhuaso mambayan mate.
Ai apala akka suru-suruan di sarihon poparani Abrahamido. Ai itap naung marsitawono ni bana di na tarujuni haurupan ni bana do akana tarujuni. Ima saatna martua do akana tumangihon hata ni debata jalana umpayapsa. Amen. Marende maita. Tindakon ma haporseotai songon nahina tindakon ni dongata sahaporseon di sandok portebion. Rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na hatu dosan na tumopal langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak-anak di debata Jahoba nasadadai imanati nubuho ni samiya nagabe-gabean siyan tom di parbadia andorang soha bubuhan ido tu hatta na tumau na bernit di panghuman silatus na mate tarpajal do ibana di haus pasana silang na tau di manua toru dong tanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jahoba ama anai berdua dosa ini di sima ibana pa ima mulak sogo tu tanon mangumumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopa ni halak kristenaka yo ni sasean dosa dohot kadian dohot amin. Tabegema sian kor ina
Maranatha diuruti Korama.
Tikting namasa di Huriata di Minggon 2 Februari 2025. Parjolo Nanaeng Marbagas. Tikting Parjolo Neng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Joseph Julius Saroha Aritonang STR Pel. Anak ni Amang Insinyur Ganda Aritonang Nahinan Tubuh ni Inang Tianggur A Borusia Loho. Ruas ni GPIB Jemaat Agape Cibubur. Sian Huta Jalan Nangka nomor 54 RT Sada RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan. Dohot Orwana. Kastrini Diana Puspita Boru Sinurat SM. Boru Niamang Sintua Daniel Hisar Hotman Sinurat SPD. Tubuh ni Inang Roida Boru Siregar SPD Nahinan. Ruas ni HKBP Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Abdurrahman nomor 34 RT 15 RW 5 Kelurahan Cibubur. Sian Wik 10. Pamasumason di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Masuk pukul 8. Tikting Paduahon Naing Manjalo Pasu-Pasu Pabagason ma Alan Richmond Tambunan SHMH. Anak Niamang Kamberlin M Tambunan. Tubuh ni Inang Rusdiana Boru Sitanggang. Ruas ni AKBP Bogor Resort Bogor. Distrik 28 Deboskap. Sian Huta Jalan Raya Pemda Kedung Halang Talang RT 4 RW Sada nomor 12A. Dohot Orwana. Selviana Boru Sitanggang SH. Boru Niamang Merlin Sitanggang. Tubuh ni Inang Tio Rosma Boru Sinaga. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Sukun RT Tolu RW 4 nomor 56 Pondok Rangon. Sian Wik 2. Pamasumason di Patupa di hari Sabtu 8 Februari 2025 di HKBP Bogor Resort Bogor. Masuk pukul 8.30. Paduahon Dewan Koinonia. Hombar tu program kerja di Huriata 2025 di Patupado acara Bona Tahun Week Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Dohot jadwal Week Sada Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 10 walu. Week 2 Selasa 4 Februari 2025 masuk pukul 10 siang. Week 12 Sabtu 8 Februari 2025 masuk pukul 10 pitu. Patoluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyangta akar ruas ni Huria na di Bagasan Parsaiton songon naung tersurat di Tiktingta. Paupaton sumbangan ruas. Tajalodo sumbangan pengecetan gereja GSM Gloria Lantai Sada dan 2 konsistori. Dohot mengganti karpet altar gereja. Sian keluarga Sintua PMT Situmorang SEAK MSI. Inang Boru Tambunan SEAK. Sian Wik 10. Maulatema di Pasat Huriata tu keluarga naung manupahi. Tuhan ma nama masu-masu. Palimahon Mutasi Pandita. Hari Minggu sia Februari 2025 di Ojakondo Pandita Krispandoli RA Rahab MTH Gabe Pandita AKBP Resort Dolok Sanggul Kota. Distrik Tolu Humbang. Hombar Tusi Borhatdo utusan Sian Huriata Punguan Kur Ama Agape. Dohot perwakilan Parhalado. Paunompon Tupak Tuhaporluon Operasional Huria. Hari Minggu sia Februari 2025 Patupauni Huriado Papungu Tupak Bain Tuhaporluon Operasional Huria Siganup bulan di Bagasan amplop. Tapa saat mas Sian Lasni Roha songon parbueni hapor syaota. Papituhon Boa-boa Partangyangan Wik
Hari Selasa 10 sada Februari 2025 Patu Pauni Huriado Pamuahi Partengan Wik Sada Sahat Wik 12 Maringanan di Gareja masuk pukul 10 siang. Laos dimulai muse sermon kategorial dohot pertanyaan RNHKBP. Pawaluhon dak danak nasorang. Di bahasa-bahasa tuata do sada dak danak bawa di keluarga Cipto Asimbolon Borusi Hombing nah di hari Sabtu 1 Februari 2025. Maringanan di Kapling Salak Blok E 15 Jalan Salak Raya Munjul Manangsian Wik Tolu. Di bagasan perawatan Nicu Dope dak danaki di RSCM. Songonima tikting di Minggu Tasadarion akad tikting namangihut boima tajahan atas surat di warta jemaat. Tabegema Korsian Wik 12.
Marende mahita laos papungu palian sada A dor sada B.
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoro ni rohata di mingguta sadarion minggu paopat todung epipania sapapatar imanatar surat di buku Pesalmen bidu pitu puluh sada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom. Pesalmen pitu puluh sada ayat sada sahatu onom tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Marhaporu satu hodoau ale Jahoba daktaga memurak au salelengi-lelenga sai luaho mau marhite-hite hati goramu jala paluau sai paeleng mapinggolmu tuau jala urupiau sai homa gabe partano batoa diau tau ingana bongotakku toktong nunga pola di parbagaho urupamu au ai hodo partano batoaku jala haporusakku ale de bataku sai palua maau siat tangan ni parjahati siat tangan ni pargeduk dohot si baeng gogo ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jahoba nalo mirohaku sia siete-hetehokku naung mangusade tu hodo au sia bortian hodo si parmuduau sia butuhani dainang sai hodo tok-tok pujioku ido sahana hamuna kadonga saha porsiaun hita hurian itu hata narak marpungu di mingguta sadarion parjolo sahali turptaon imatangiang ele-ele panidoan ni Pesalmen manang Raja Daud tuadopan ni debata diturpuhom mare martangiang ibana pasahaton ele-elek pangidoan na tuadopan ni debata asa di padua debata ibana siar ragamnya kamasalah tantangan musuh naroma na hopibana jala tangiang ngaon di pasahatibana marhite ede puji-pujian hamuna kadonga saha perseaon memang ima ciri khas ni Pesalmen hira di sude bidang kehidupan do ibana sai marede do ibana tikki marsak marede do ibana tikki mangadung marede do ibana tikki martangiang marede do ibana nak tikki pasahaton ele-elek pangiduan na tuado panidebata di turpuk taon marede ibana pasahatot tangiang ele-ele pangiduan na tuado panidebata hamuna kadonga saha persiaon molo tajaha akadidu na dijolo ni turpuk taon takas maidauta nagodangan masalah tantangan liku-liku perjalanan hidup na niadopan ni Pesalmen manang Raja Daud baik adorak soraja ibana nak pedung raja ibana heado na jolo pujung ibana di ngoluna manang 3.000 hala jolma di Portivion nanggosada dangan dongana heado ibana na jolo musuh utama ni si Saul sude pasukan ni si Saul mangalele naing mabuni ibana heado ibana na jolo musuh ni si Goliat jala heado na jolo anak nga si Absalom naing madabuhon ibana siya tahta harajaon nagodangan masalah tantangan musuh na niadopan ni Pesalmen di ngoluna di jolo ni biduon
sa sitonga godak pe masalah tantangan nan yadopan ni parpesalmen di jolo ni turpuhon otik gosibot cirina otik gomulana dia main tolu maraja na tarbarita di Israel Raja Daud Raja Daud doho Raja Salomo nunga mardala sa periode harajao ni si Saul songo raja na parjolo nanang masuk tu periode kedua nama si Saul sudah masa mamilit si Saul mamuse masuk periode kedua alai rode batamat daun si Daud odo mulana ujungnya sudah maka masa namar holongi roha tu si Saul mangalele si Daud lau manakut mabunu ibana hiada ibana lele pujung di sadagua jaladina pujung ibana hiado pajupang ibana tu si Saul tarpodop si Saul di guom nian naboy hiado satabi bunuoni si Daud si Saul ala tarpodom alay dang adong roha pamaloso di ibana holar rabun yulos na di gusting ibana asadok saksi asadong bukti bahwasannya adok kesempatan di bana boy mabunuh si Saul alai holat tu debata di pasahati bana masalah tantangan nani adopan nai holat tu debata do ibana mangaduaduhon sudah kana masa di ngolunai jala ala Tuhani pangaduaduanna ala holat Tuhani nagabe pos ni rohana malua ibana sia sudah ka masalah tantangan tangan ni musuh naro manahopi ban odo na parjolo sahari nanaing dohono ni turpuhot tuhita lungobi di mingguta sadarion Tuhani makabain nagabi pangaduaduan nagabi pos ni rohata ngoluni parpesal menido gabaran ni ngolutta di hasyanganon songo parpesal menido hita di ngolutta di hasyanganon godang masalah godang tantangan godang musuh naro mangalelehita salele ngolutta di portivion ido hapiasa dido edetai partangi sado portivion danga dong inganan nasonang di portivion setiap hari marukil marsak honalele hita di ngolutta di hasyanganon alani manang dia piaka masalah tantangan nataropi di ngolutta manak parsahiton manak kapogoson manang alani pangalahon ya kayanakon manak pangaleleon si anak kana marsugo ni rohatu hita tatiru maparpesal menon Tuhani matabain nagabi pangadua-duata Tuhani matabain nagabi pos ni rohata molo tu Tuhani tadualuhon sudah ka masalah tantangan tai baluaon urupan donganan ni Tuhani dohita malua taripar sia sudah ka masalah tantangan nata adopi manang dia pearsak paru kilotan waeng manak parsahiton manak kapogoson manak pangalahon ya katetangga manak pangalahon ya kayanakon molo tutuhani tapabua urupan paduaon ni Tuhani dohita sia sudia ka masalah tai alanina parjolo sahalina nang dohono ni turpuhon Tuhani makabain nagabi pos ni rohata Tuhani matabain nagabi pangadua-duata dangolo parpesal menon mangadualuhom masalah tantangan nai tunamorani portivion dangolo parpesal menon mangadualuhon tunagogoni portivion alai holat Tuhani do ibana mangadualu sudia ka masalah tantangan nan yadopan nai alani malua ibana alani akamanginang unang majol manadi portivion tabain nagabi pangadua-duata unang majol manadi portivion tabain nagabi pos ni rohata alai Tuhani mahitamar pos ni roha name oleol songonarung go pos ni roha di portivion boido sonari songon na burjudo ngani tuhita alai sogo taduan hola daktalea pangiduanna boido gabe musuh na ubal gaidi ngoluta boido sonari pos rohata tulongan tapabua
sudah kakuci masalah arsak paru kilotai sogot haduan boy doi musai pabuah-buahon aka masalah tantangatai nak tu aka dongata alayang gomar pos niroha tu adopan ni debata dakya Tuhani pabuah-buahon aka masalah aka rahasia ni ngoduta alanina parjolo sahali Tuhan matabain nagabe pangadua-duata Tuhan matabain nagabe pos nirohata manang dia ka masalah tantangan manang na adok pe parsahitota manang na susah pe roha doho pikirata alani pangalahon yaka keluarga Tuhani matabain nagabe pos nirohata hola tu Tuhani mahita mangaduanuhon sudah ka masalah tantangan na tadopi molo Tuhani tabai pos nirohata urupan ni Tuhani dohita dang nomor 2 Tuhani dingoluna dang naung jolo mutul parpesal menon siana kana malo ni portibio dang na jolo mutul parpesal menon siana kana gugu ni portibio dang alai na pertama jalan na utama gabe pangadudua pos ni rohana hola Tuhani do di baini ban alani hita pesongonima unang jolo mutul siadatu bai matu Tuhani ma unang gabe hira nomor 3 tabai Tuhani dingoluta alai tatiru parpesal menon nak pegodang namaro namorani portibio dang ibai bana posni rohana botul hola Tuhani nagabe pangaduduan nagabe posni rohana suku-sukun buasa marukil parpesal menon buasa songoni godang i masalah tantangan nan yadopan adong godiba masalai dalam itu Tuhani mamakulingi hita jadi akamanginang ro masalah itu hita boido sakak mi Tuhani asata joi bana kubai sadai contoh adong go heasa da keluarga namora keluarga on sada boruna ala namora keluargaon ba memang borunau pe gijang rohana rakola tuhala gijang rohana tuna toras nape hira jarang go madok bapak tu bapakna sada tiki sihol rohani bapak naon waro bainokku asai jo boru konau bapak inna rohana sai diajari dangulu gijang rohani borunau roma tu rohani amat tosongono atau kutu hormajo ular main-mainani atiak kamang miam-miam ulari itu hormat to jai tikimar miam-miam borunau ni puri jabunai pavitori sapato nama tauma ular main-mainani ala tarsonggok borunau bapak nina ujungnya di joma nani dohana kamanginang moloro arsak paru kilo masalah tantangan itu hita boido songonina parjolo sakak mi Tuhani itu hita mungkin nasa lelengon jarak kita maju Tuhani jarak kita mangadu hona kamasalah tai holak tu Tuhan ujungnya di paro Tuhani arsak paru kilon itu hita asa olo hita jauh ago Tuhan asiro hamurupiau napa duahon ilustrasi napa duahon hiaro mabangun sada bangunan na bertingkat di sadainganan jadi madori bangunanon jongjong ibana di lantai 10 nainggoraon nama sahalak tukang asaro tu bijang saya digora maduron hoi ninna maksudna saya berek tu bijang asar termurah alai dangolo mamereng waduh benok kunuai ngasa iberek tu gijang jadi masa uang logam gudang uang recehan logam ini disakui amat tahun ipal lempar ho sada-sada tu sahalak tukangon ala sai pad nagurok kepengon ba tukang ope basa lala pafungok kepengon tang na iberek tu gijang sampai habis bah waduh benok habis tu yang logamon so iberek tu gijang inarohani madoron ibereng nasi ngahar wano ku baon ko niya broti ay molo hubay broti nan no ba mate may mana inarohana ujung nga di bereng mado nga kabetu na mikmet ilempar ma hona ibana ay sirung ang nabarani mga lemparawi inarohana ibereng matubijang olo do songoni Tuhan itu hita
joloi lempar, joloi lean arsak paru kilon itu hita asa tabereng dok pakibana. Alani akamanginang daksai selamana alani dosata alani salata ubana marukil hita. Jadi songon nagogo saraku madohona kamanginang minggu na lewat adong boy suku-suku ni sada keluarga. Ay alani dosak kuramak songono jadi nidok dang. Alai sakka midebata naik tulus. Dia naik tulusi imanakin parjolo asata jauh Tuhani gabe pos nirohata. Na paduahon asaolo hitama merek Tuhani dia ka masalah tantangatai. Ido asa diajak parpesal menok kita kamanginang. Tabay matuhani nagabe pos nirohata. Tabay matuhani nagabe pangadua-dua di ngoluta. Unang marpos niroha, unang mga dua-dua tuna di portibio kita. Alay Tuhani matabayan nagabe pangadua-duan. Songon nabi na ini parpesal men. Hola Tuhani pos nirohana malua ibana sia sudia ka masalah tantangani. Alanido asanidok parpesal med ditulpuk tao di ayat sada hodo partanob hodo haporusaku di ayat 3 hodo partano batu aku di ayat 5 hodo pakirimoku lapatanna hola Tuhanido segala-galana dia dingolu ni parpesalmen hola Tuhanido pos nirohana naik songoni mahita marpos niroha tu Tuhan sudero hitau mangatusi lapatan ni marpos niroha. Marpos niroha na marlapatan unang ragu-ragu kita. Unang alak soalak kita makaposi Tuhan. Alay ko 100% hita marpos niroha tiban. Nga sudera hita hiya marpesawat at yakamanginang. Nga sude hita marpesawat. Nga sude hita o kya marpesawat at kamanginang. Mauliate ma. Jadi songon namar pesawat ide. Jadi cerita ni na hamar pesawat na biara ni bagi jangina tohori ma birro hita sudero. Nak pertar hohopi tai pesawat na birro hita. Dakinata da soma biar boy habang bosi swadong habong ngate. Swadok tukul la. Naniro hamolo tikimabiar hita mar pesawat. So tungalani biarta pitor maju hita lari tujolo au joma buani na hita. Sang siau pas saya taputar tu kanan saya terus lurus laut Banua Gijang. Nanido hadisi ikko pos dorhata umaloan supiri pesawati manupiri siak kita manupiri pesawati. Songoni mahita namar pos niroha tu Tuhan. Unak taliak kesempatan nanggo 1% maka posinasi. Alai ko 100% kita marpos niroha holat tuero pani Tuhan. Unak songon na hiya masa di parmingguo songon na hiya hudok. Hiado masa di sada parmingguan tongon na sila makatidak ko kaporsiaon au porsia di debata Jehovah igui sada ina dongan naina ayaw ku begedatu na jaguan ni sanina roi na taon ay dia do hurak tiwi pa bo ina muse hata ha porsiaon ido pedok namar lapatan molo botul porsia hita tutuhani setiap hari minggu tahatidak ko nau porsia ikut terus mahita porsia nang dingoluta sigano pari unang mahola nari minggu hita madok porsia alai tikari selasa pe iko porsia mahita tu Tuhan ido nahina ngoluhon ni parpesalman hola Tuhan di bani bana pos ni rohana hola Tuhan di bani bana pangadua-duana malua ibana sia sudia ka masalah tantangan nagodangan masalah tantangan na tadopi dingoluta di portivion tu akatikina nang rope lam tu masana rope akka arsak paru kilo dingoluta lam tu masana rope akka pangaleleo tu hita halak Kristen alai tatiru mat parpesal menon jalaom magugota marpos niroha tu Tuhani mahita nak tu akatikina nang ro molo Tuhani tabay pos nirohata urupan paluaon selamat do hita bayno ni Tuhani sia sudia ka masalah tantangan alani pos marohata tutuhani mga dua-dua tutuhan mahita di sudia ka parsoryo ningoluta amin martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan nunga di pakulingi hohami Tuhan marhite hatam na pinasaha ni parpesalmen jalaido tuhaku rajumihami nakatap tuhami huriam lumobi di minggu nami sadarion
asirohat Tuhan pasu-pasu mahatami asanggiat hatami gade gogo tukot sulu-sulu dihami lau mangduti ngolu-ngolu nami tu akatikinan engro na tu akatikinan engro pe Tuhan tok tonggo pe sihol rohanami tok tong matuha sa pakulingi ngolu nami asa hatami naga behadang abatabat di ngolu nami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banwagijang di minggu nami sadari Tuhaku wa kami tuadopamu akka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami asirohat Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha dihami asa toktong las roha nami mamujiho nangakayanakon akapahopu pe Tuhan naug pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang hidiabena sida maringanan nadao manang najonok siya kami ramo tina sida saluna molo di baga sa parsikolana kayanakon nami Tuhan asiroham ramo tina sida laubor hado laumulak sa parsikolana buka rohado pikiran na sida asa takas dia tu sina sida akapar sejarah na pinasahat ni guruna asa dong musela bana sida na mga lului makalujaho parbino tuani huingot kami Tuhan sato kinay naing mga dupya kaujian makayanakon nami hodo tuhapos ni rohanami hodo pangaduan nami asirohap Tuhan ramoti dongani urupi akayanakon nami asanggiat buka rohado pikiran nasida asanggiat dingok nasida kapar sejarah na pinasahat nasida asalas museroha nasida mabigiak kahasil ujian na tua katikinan engro molo na mga lului karejo akayanakon nami Tuhan asiroham sai patongo matuhana kapar karejoan na hobartu nasida di asanggiat dohok marolopolo marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohai asanggiat berhitesian itu halam ditadana sida asido tolong atau ko matuhad dongan nami mia maringana di tonga-tongan ya kabagas nami baik bagas nami Tuhan bagas silas ni roha dihami lumobi mamujiho pasu-pasu akan hulahami di balia di kator doho diaka inganan nasing asanggiat marhita kaulaun nami Tuhan saha pasu-pasu mitu tonga-tonga ni keluarga nami atong juluani hami Tuhan dia kadalan anak sidalan nami dia kaulaun anak siulaun nami doho dia kapikiran anak si pikiran nami suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion nunga hutangi hok kami marhite warta tikting di tonga-tonga ni huriam gudang naik si halas sonon nami naik si hamuliate honon nami tu edopamu tarlubi ma Tuhan disaka mianak dohok boru ni huriam di nanaing mamuka pardonga saripe otu akatiki nanengro tarlubi ma Tuhan di si Joseph Julius Saroha Aritonang dohot orwana Kastrini Diana Puspita boru sinurat suak songoni dohok di sialan Richman Tabunan doho orwana Selpiana boru sitanggang asirohat Tuhan disaka rencana ni anak doho boru ni huriami sai pasu-pasu manasida Tuhan gadisada keluarga namarlas ni roha nasida tu akatikinan engro pakke mahuriam name meti parhitiamu Tuhan mangapeho pasu-pasu nasiakoi tu anak doho boru ni huriam asa gadi ripe natar pasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatikinan engro pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay ulau silas ni roha nasida asanggia marhitesiani Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tu adopam keluarga ni amanami situa PMT situ morang inanami boru tabunan di pasu-pasum na pinasahatmu di tonga-tonga ni keluarga nasida dilian nasida di pasahat nasida sumbangan nasida Tuhan tu tonga-tonga ni huriam pauliuli hob bagas joromon marhite nama cet bagas joromon dohot akka kantor di tonga-tonga ni huriaon alani Tuhan mangalopitanga kami mabuak keluarga nasida tu adopam asirohat Tuhan lam tabay hahipason tabaya kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida
Ho matoktong mamasu-masu akan najinama ni tangan nasida di balia doh di huta asanggia marhita kaulau nasidai martabataba kapasu-pasu di tonga-tonga ni keluar suak songoni matuhan nak kuriam hakabipi cibuburon pasu-pasu huriam Tuhan padawa kaulau ni siboli semolo tungadong nanang manggugai huriam asa sonak soharibu-ribu kami Tuhan mamuji pasanga poko di tonga-tonga ni bagas joron suak songoni Tuhan huwa kami nak tuadopam wakadongan nami ruas ni huriam namar ningok di ulang tahun nasida ulang tahun hatutu dohot ulang tahun pardonga saripeon taka susadari hami tu pasu-pasu bo umur nagajangi jalamangi dodo pe hami tu akatikinan nangro tok tong matabai hahipason gajangi umur dia kamanami dohotinanami ho mana masu-masu nang akanani ulana sida asanggia toktong lasrohana sida mamuji pasanga poko doho mangula kaulau napinasaha menang di tonga-tonga ni keluarga nasida suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam nadi bagasa parsahiton tarlubi Tuhan inanami inang cesi bolon boru si hobbing sian wektolu natongon wengok name di rumah sakit cem nang dinanami inang we tabunan boru pajaitan wek walu natongon wek pemuli hadi tonga-tonga ni bagasna nang dinanami inak pajaitan boru huta barat wek sia natongon wengok name di rumah sakit pasar Rebo asirohat Tuhan disude dongan nami namar sahiti huwa kami nasida tuadopamu surduk ko tangam nabadi nago pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasah jalatari parhamalumon nasako itu nasida masih holo pehami tu haliano makahamalumon liano mugajang umur di nasida asanggia tu akatikina nengro boy hami muse rak marolo polo marlas niro hamamuji pasanga guar nabadi alani tu pasu-pasu makaubat na pinangan nasida pasu-pasu nak tangani parubat asanggia marhite kai boy tumibu bolok tanggal parsahitoni sa pamatang nasida tumibu hami Tuhan marolopolo mamuji pasanga pokok suak songoni Tuhan nang disakar rencana ni huriam tuari Selasa tanggal 10 sada Februari naik patu paun ni huriam Tuhan partangyangan pamuhai di tahun 2025 asirohat Tuhan tuktuhi rohadoh pikiran nami saluna asanggia rak masih beta-beta kami Tuhan madohoti partanyangani homa Tuhan nama dongani hami nak tuaka partanyangan nana ngudutan nami do petuaka tikina nangro asanggia Tuhan marhite partanyangan nami toktong marlas ni rohahan mamujiho satokin nai Tuhan naing mula be mahan madapot to nakabagas nami asiroham dongani hami di perdalanan pada wakabakaba pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang dohotakan awawalungi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti dongani pasu-pasu hami tabaya kasilas ni rohai asanggia marhite siani Tuhan las rohanami toktong dingolunanyon tuktuhi rohado pikiran nami asa saya masih hol kami romar pungu marsaur di joromon jalo Tuhan ilhilik pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukuede nomor sia laos tapapungu mapelean na paduahon marede mahita Yes.
Dehon ayat 5. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut silele na denga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami peleanon patibulhok karajaumu. Dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliake tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadariok kangolua siapari, se sama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Shalom.